Hadirin Islam kông lu hormat. Ibadat haji năn ñu kơ jih sa rukun mơ̆ng hơtôm-hơtôm rukun Islam kông lơmư. Dan ñu di antara ibadat kông phŏt phŏt afdal, phŏt phŏt siam di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ñu năn gai sơmgap bu ngă haji năn mơta fadilat siam mơkơ lu lu mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara ñu Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hô bersabda lai, "من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه." متفق عليه. Lăng ñu lai, hai hai yơh ngă haji, maka ñu ti hôm ta ngă pơka pơka kông tiŏ tong hŏng ji mă ôh, atau ñu ti hôm yai pô knuih kông kjah kjanh ôh, yakni ti pel ngă haji năn, ولم يفسق, dan ñu ti hôm ta ngă pơka pơka kông maksiat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh, رجع كيوم ولدته أمه. Tăn tâo ñu tơlăp mai wơ̆, yua kơ hai gai kông mĕ ñu hô pơđih tơpui ñu mai. Yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun pue kơ ñu hơtôm-hơtôm dosa rơbah ñu. Dan di dalam hasa hadis gai gai Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hô bersabda lai, "والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة." متفق عليه. Dan haji kông mabrur năn ti hôm ta pŭ balasan sơmgap ñu ôh kơ gai mơ̆ng syurga. Hadis riwayat ñu Al-Bukhari dan Muslim. Ni di antara fadilat-fadilat pŭ ngă haji. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.